Regio bono la granda film volo. Iam la illumini ginto nascigis en regia familio de Benareso en Norda Hindio. QUIAM li farigis regio, li estis nomata bono la granda. Li gainis la titolon pro sia ciama bonfaro, cium li faris, ecce li ne profitis LA resulto exemple li eospesis multe da regia tesoro por construigi kai funkciigi sistemo in de filantropio en tiu domo i oni sempage viv besonajo in kai helpo in al ciu i malriciuloi besonanto i kai ech fremda i baldau regio bono la granda famigis prosia i pacienzo boncorezzo corezzo kai compatemo laudire li amis ciuin viv vestajoin, ciel patro amas siaen infanoin. Compreneble regio bono la granda ancao fastis en la sancta itagoi, cae nature li practicis quin maximoin cae abstinis de la quin malbonae condutoi, ciui estas mortigi viv vestajon, steli, fari malchastajon, mensogi cae trinki alkoholajon do lia gentila boncoretso pli cae pli purigis. Regio Bono la Granda neniam volis fari malutilon al aliai, do li rifusis maliberigi cae puni crimuloin. Informiginte pri condutto de la regio, unu eo liai plei autai ministroi volis profiti de tio. Li faris planon trompi iuin virinoin en la regia haremo. Poste la affero estis malcascita, kai oni raportisti on alla regio. La regio alvenigis la malbonam ministron kai diris, post enceto mi trovis che vi culpis, oni informigis pritio, kai viam mal honoris vin mem citie en benareso, do estus pli por vi forlasi kai logi ali loce, vi raitas for porti ciuin via in havajo in cune cum via familio. Iru kienai in lau via placio, kai vivu tie felice, lernu de tiu ci leciono. Cune cun sia familio, la ministro portis ciuin sia in posedajoin al urbo de Cosalo. Lia afero prosperis, cae li farigis ministro de tiea regio, char li estis tre sagia. Baldau la regio de Cosalo rigardis lin ciel fidelan consilanton. Iu tage li raportis, Via regia mosto mi venis citien de Benareso. La urbo de Benareso similas al Abelujo, kie la abeloi ne havas piciloin. La reganta regio estas tre mal potenza cae malforta, nur per malgranda truppo vi povas facile concheri la urbon cae ec posedigin. La regio dubis pritio cae diris, Vi estas mia ministro, sed vi parolas kiel spiono, kiu tentas min en captilon. Li respondis: Ne via regia mosto, se vi ne fidas min, sendu via in plei bona in spiono in esplori primia raporto. Mi ne mensogas. Ciam rabistoi estas conducitai alla regio de Benareso, li cutime donas monon al ili, ad monas ilin ne plus teli, cai poste liberigas ilin. La regio de Ciris trovi cutio estas vera. Doli sendis celcain rabistoin pri rabi mal proximam land limam villagion de Benareso. La villagianoi captis la rabistoin cae conducis ilin al regio Bono la Granda. Li demandis ilin, «Cial vi faris tian culpon?» La rabistoi respondis, via regia mosto ni estas malricai, ni trovis nenian rimedon por nin vifteni. Ni ne povas trovi laboron por nin vifteni, char en via regno estas suficiai laborantoi. Do ni povas fari nenion alian ol pri rabi regnon por vifteni nin. Audinte tion, la regio donacis monon al ili, admonis ilin shangis ian viv manieron, kai liberigis ilin. INFORMIGINTE PRI TIO, LA REGIO DE COSALO SENDIS ALIAM BANDON DE BANDITOI AL STRATOI DE BENARESO. ILI PRIRABIS VENDEOIN CAI ECH MORTIGIS CELCAIEN HOMOIN. CIAM ONI CAPTIS CAI ESCORTIS ILIN AL REGIO BONO LA GRANDA, LI TRACTIS ILIN SAME GENTILE CIEL LA UNUAIN RABISTOIN in formigin de la regio de Cossalo tui conducis sia in trupoin cae elefantoin al Benareso. Tiam la regio de Benareso havis grandan armeon cun tre bravai elefantoi. Estis multai exter ordinarai soldatoi, iui euciui estis tiel grandai tiel gigantoi. Onis sis bone, che ili havas capablon conceri la tutan hindion. La giganta i soldato i rapporti s region bono la granda pri la malgranda aggressanta armeo de Cosalo. I ripeti s permesson attacchi ca mortigi ciuin aggressantoin. Sed regio bono la granda ne voli sendi ilin al milito. Li diris: Miai infanoi ne batalu porque mi restu qui regio. Se ni detruas vivoin de aliai, ni detruas ancao nian mensan patson, tiel ni povos mortigi aliaen. Lasu ilin havi la regnon se ili vere volas. Mine volas contrao batali. La loialae ministroi petis. Via regia mosto, ni batalos ilin per nimem. Ne mal tranquiligiu privimem, nur faru la ordonon al ni. Sed la regio denove mal helpis ilin. SAMTEMPE la regio de Cosalo sendis al li averton, che tiu militu au cedu la regnon. Regio bono la granda faris sian respondon. Mi ne volas, che vi militu cum mi, cae vi ne volas, che mi militu contrau vi. Vi raitas posedi la regnon se vi desiras gin. Ciel ni raitas mortigi homoin nur por decidi la nomon de la regio, Quio gravas et se sanjigios la nomo de la regno? Audinte tion la ministroi alvenis cae petis. Via regia mosto lasunin eo iri kun granda armeo, ni patos ilin per niai armiloi cae captos ilin ciuin. Ni estas multe pli fortai ol ili cae ni promesas mortigi neniun eo ili, crome se ni la urbon, la malamica armeo ne premortigos nin ciuin. Sed regio Bono la granda ne estis persuadita. Li difusis causi malutilon al aliai homoi. Li respondis, Et se vi ne volas mortigi, multai homoi vondijos pro la batalo, cae multai homoi perdos sian vivon pro hazardai causoi. Nenius sias chula aggressanto i vere mortigos nin sed ni sias bone chunni annuna conduto estas prava au ne do mine damagios nec damagigos iun aien vivestajon do regio bono la granda ordonis che oni malfermu la urbaien in pordo in por la aggressanto i li conduci sia in ministro in alla supra etajo de la palazzo kai ordonis ilin diru nenion kai pene tenu La regio de Cosalo en iris la urbon de Benareso, kai trovis neniun contraustari. Doli kai liai soldatoi en iris, kai atingis la plei supran etagion. Ili captis la sen culpan region bono la granda. La soldato iligis la mano de la venkita regio caiciui liai ministroi. Poste oni conducis region bono la granda caelia in ministro in alla tombeo exter la urbo, cae enterigis ilin en staranta poso gis la colo, nur con la capo super la ter surfazo. Ec ciam oni preme malmoligis coton circa olia colo, la granda regio restis sen malama en la menso cae diris nenion. Neniu eo la ministroi diris ion contrauan pro granda obeemo al regio bono la granda cae al disciplino, sed la regio de Cosalo tutene ne havis compatemon. Li diris crude, venas nocto cae la sciacaloi agu lausia placio. Ce nocto meso granda grego da sciacaloi vagis en la tombeion. Eble ili flaris la hom carnam festenon pretan por ili. Vidinte la chacaloin, regio Bono la granda cae civiliae ministroi kriegis sen procraste cae fortimigis ilin. Tio ocasis du foie. Poste la sagiae chacaloi excis, tivi viroi estis lasitai citie nur porce ni mortigu cae manju, ne plusentante sentante timon ili ignoris la crioin. la chacala regio iris recte alla visaggio de regio bono la granda la regio oferis sian gorgion alla besto sed anta ol la chacala regio ec mordis gin la regio tui captis lamentonon de la chacalo per sia identoi ne vondante lin regio bono la granda nur tenis lin firme tiel que la shakala regio hurlegis pro teruro, tio timigis aliaen shakaloin, cae ili ciui forcuris. Samtempe la shakala regio sin tien cae reen, frenese baractante por sin liberigi de la fortai maxeloi de la homa regio. Tion farante li malcompactigis la teron circa la colo cae sultroi de la regio. Regio bono la granda delasis la vecriantan criantan shakalon, sin eo sovi eo la mal compactigita terro cae sin eo tiri sur la terron. Poste li liberigis ciuin sia intimigita in ministroin. Ocasis che estis cadavro de mortinto proxime, gi hazarde cusis sur limo de regnoi posedita i de durivalai demonoi. La demono i quereladis pri divido de la cadavro, insultante uno la alian en la demona maniero. Poste unu diris alla alia, Cial ni sencese quereladas anstatau ec mangi, di estas regio bono la granda de benareso, li estas fama en la mondo prosia justezzo, li dividu la mortington interni. Ili trenis la cadavron al regio, cae petis lin dividi por ili egale. La regio diris, mi gioios dividi por vi, miai amicoi, sed mi estas malhonora cae malpura, mi devas purigi min unue. Ambau demonoi usis siaien magiaien povoin cae alportis parfumitan aquon, parfumon, vestajon, ornamagion cae floroin eo la regia palazzo de Benareso. La regio simbanis, parfumis, vestis, cae covris per ornamagioi cae florae ghirlandoi. La daemonoi demandis al regio Bono la Granda, «Ciu estas io aien, ceion ili povas fari?» Li respondis, «Che li estas malsalta?» Do la demonoi al portis ancao la plei BONGUSTAN gustan per ora bovlo cae parfumitan ACVON per ora tasso eo la regia palazzo de Benaresso per sia imagiai povoi. Poste regio bono la granda petis che IRI al portu la regian spadon eo sub la capcuseno de la cosala regio, ciu dormis AN la palazzo de Benaresso per magio la demonoi plenumis tion tre facile. La regio disigis la cadavron giuste la spino per la spado. Li lavis la regian spadon cae pendis gin ce sia flanco. La malsatai demonoi gioi plene englutis la egale dividitan cadavron, poste ili dankis al regio bono la granda. Nun niai ventroi estas plen plenai, Ciu estas io alia per cio ni povas plesurigi vin? Li respondis, Metu min ce la region de Cosalo en mia propra dormchambro de la palazzo per via magio, cai crome portu ciuin miaen ministroin en iliaen heimoin. Dirinte nenion la demonoi tui faristion lau peto de la regio. Kiam la regio de Cosalo dormis profunde en la regia dormo chambro, regio bono la granda tenere tusis la ventron de la dormanta regio per la regia spado. La regio vecigis ege surprisite. En la malhela lamplumo li terrorigis vidinte region bono la granda sinclininta alli cun spado en la mano li visi salsi la oculoin cae certigi salsi, che tio ne estas cosmaro. Li demandis la grandan region. Via regia mosto, kiel vi venis citien spite ciuin miaen gardistoin, vi estis enterigita gis la colo en la tombeio, do kiel vi estas sen macule pura, dolce parfuma, en via propra regia robo, cae ornamita per valorai juveloi cae belegai floroi, Regio bono la granda informis lin pri la ocasajo de sia liberigio eo grego da CHACALOI. Li racontis pri la demonoi kiwi venis al li por cesigi la quereladon, cai kiel ili dankeme helbis lin per sia imagiai povoi. Audinte tion, la regio de Cossalo vencigis de sia propra honto, li riverence clinici an capon al regio bono la granda cae ecploregis. Ho granda regio vian plei subliman bon corezzon conas ec la malsagiai ferozai demonoi, cui vi vivas per mangiado de carno cae trincado de sango. Sed mi, ciu felice nascigis, ciel intelligenta cae civilisita homo, estis tromal saja por sii, ciel granda estas via pura bono. Mi promesas neplu contraui vin mian mastron, quiu iam gainis tiel perfectam nemal utilezon, ca mi promesas servi al vi ciam ciel via vera amico. Bon volu pardoni min, granda regio. on dirinte, la regio de Cossalo cusigis region bono la granda sur la regian liton, dum li cusigis sur mal grandan liton ciel servisto. En la sequa tago la regio de Cosalo venigis ciuin sia in soldatoin in la palazzan corton, die li publice laudis la region de Benareso, caire foie petis pardonon de li. Li redonis la regnon cae promesis che li porciam protectu region bono la granda. Poste li punis sian consilanton, la culpan ministron, kai revenis alko salo cun ciuisi ai trupoi kai elefantoi. Regio bono la granda sidis maieste sur sia ora trono, kies cruroi forme similas tiuin de antilopo. Oni sirmis lin contraula suno per pure blanca regia ombrelo. Li instruis al sia regnanoi, Popolano i benareso, la bona i conduto i ciam comencijas per abstinado de la quin fi conduto i la plei auta i qualito i de bonulo ciu reganto au regato estas compatemo kai bon corezzo cun tiu i qualito i oni nemal utilas al aliai pro ia ain ai causo au costo quae laen minaza stangero oni devas sinteni tolerema cis la grandezza de boncorezzo vencos en la fino tra li arresta reg periodo la regnano ide Benareso arreso vivi spazie kai felice regio bono la granda daure plenumis la bonfara in laboro in poste li forpasis kai renas quigis la sia merito la moral instruo estas La boncorrezzo vencos cion, sen damagi aliaein.